Япэ дыдэ блыщӏрэ тӏу гъэм экспедицэ жыхуаӏэм и гъусэу садежьауэ. Абы лъандэрэ пӏалъэ-пӏалъэкӏэрэ дежьэурэ зыгуэрхэр зэхуэтхьэсурэ къекӏуэкӏащ. Ярэби, Ӏэдэм, абы щыгъуэм узыхэӏэбэ мыхъуну къыппаубыду щыта зы темэ гуэрхэр щыӏауэ пӏэрэ? Мыбыхэм теухуауэ, мыпхуэдэ ӏуэху теухуауэ, мыуэдэ фымытх, ттхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, ди щхьэ хэтлъхьэнкӏэ шынагъуэ щыӏэщ жыхуаӏэу. Зыри щыӏакъым. Апхуэдэ зыри къытпаубыдакъым, ауэ къэрал щыӏэкъым. Езым и политикэ зымыузэщӏыж. Пэжщ. Къэралым и политикэм къезэгъ щыӏэщ, къемызэгъ щыӏэщ. ӏуэрыӏуатэм и хабзэр сыт? ӏуэрыӏуатэм и дежкӏэ политикэ щыӏэкъым. Ежьауэ цӏыхум жьэрыӏуэтэжу зыхуаӏуатэр зыубыдыфын полици, милици, прокурори зыри щыӏэкъым. Зыгуэрхэр нэхъ щэхуурэ жаӏэн, зыгуэрхэр нэхъ нахуэурэ жаӏэн, зыгуэр утыкум кърахьэнщ. Ауэ дэ ди дежкӏэ щэхуу жаӏи, нахуэу жаӏи, зыри зыхэгъэж, зыхэдз щыӏакъым. Совет властым и гуащӏэгъуэм щыгъуэ хужьыдзэм яуса уэрэд ятхыжми, къетхьэлӏэу щытмэ, мис мыр къетхьэлӏащ жытӏэрэ архивым хэтлъхьэу, пэжщ, ар радиокӏэ занщӏэу къэптыну хъуртэкъым. Ауэ къетхьэлӏэрэ архивым хэтлъхьэу апхуэдэу щытащ. Абы нэмыщӏу диным ӏейуэ ебэну щытахэщ. Дин ӏуэхур ямыгъэкъабылу щытащ. Ауэ абы щхьэкӏэ къэмынэу зэчырхэр ттхыуэ щытащ. Зэчыр ӏэджи блыщӏ гъэхэм, ищӏ гъэхэм ттхауэ зэчыр ӏэджи хэлъхэщ фонотекэм илъщ. Адыгэбзэкӏэт? И нэхъыбэу дэ дызыхуейр адыгэбзэт, ауэ мо ар жызыӏэным хьэуэ мыр хьэрыпыбзэщи сыхуейкъым жыпӏэу щытмэ, абы гузэрыдзэ ищӏынущ. Абы И гур къитхьэщӏыкӏауэ щыжиӏэм и дей упэрыуэрэ мыр къызжумыӏэ, мыдрейр къызжыӏэ жыпӏэу щытмэ, абы щыгъуэ зэпыбудым зыри къыбжиӏэжыххэнукъым.